hitam gitu loh. Itu. Ini kita udah mau jadi pakai styrofoam bro ya, bekas semua loh. Ini pakai baknya bekas apa enggak, bekas jeligen. Rangkanya kita pakai bekas cuci tangan yang sudah bodol. Nah ini terus penampakannya ini baru 30%. Dari ini piye? Kowe kabeh di ngono, tebel sepiro? Tebel yo rata tebel lah. Jadi aku lagi. Oh. Ora wis iki wis gak hancur ya? Mentek ya hancur ya. Hah? Mentek. Apa? Mentek. Entek apa? Proses perakitan sangkar aviari ini bro. Ini prosesnya. Ini pengarpannya ini lagi matang-matang. Ini penampakannya yang mau jadi, tinggal masang kawatnya. Ini jalan penghuninya sob. Di sini ada jiblek sawah kalau di sini, terus situ cipoh sama perenjak hijau, perenjak lumut. Ini tiga tangan bro. Nah, kerja ora. Lopo mas. Enggak. Waduh. Iya. Kasih keras. Ini baik-baik. Ini masih detik aja. Iya, saya mau. Seratus 80%. Ini kok mana ke sana? Iki lho, ini susu darah atas. Jadi di tiga bosan Pak. Kuat. Rantas ya susu ya. Rambutnya Mbak Neh. Contek saya Pak, karena pecah. Ora. Motek iki wis panen dijono. Awak kan. Iya, gak mungkin anu. Manuke ku wani dijono. Lah kene kok ketelan ta? Iku berita. Palune carry bro. Alright. Okay. Stupid
Na